Despues di hopi aña ku mi ta ingeniero, ami a siña konosé e pashon di mi bida. I e pashon di mi bida ta pa yuda un hende bira mihó hende. No tin nada mas dushi ku esei. E mensahe ku mi ke duna dia 23 di aprel na Renaissance ta pa zowel e trahadó i esun ku ke progredí den trabou i e dunadó di trabou topa ku su mes, topa ku su niche, topa ku e propósito ku Dios tin p'e den su bida. Ora bo hasi esei, bo ta bira un hòmber òf un hende muhé ku moralidat in place. Ora moralidat ta in place, tur loke bo hasi tin klaridat, tin uniekheid, e ta sostenibel, e ta duradero. Moralidat ta lokual nos ta bai papia di dje. No ta isistí keda neutral òf neutralidat den asuntunan moral. Ami ta konvensí i mi ta bai pruebá esei tambe. Nos konosé lidersnan di tur sorto, pero e lidersnan, mihó lidersnan di mundu ta esnan moral, no esnan neutral. Mi ta bisa bo ku e plekinan mas kayente den fièrnu, su fièrnu ta eksistí, ta reserbá pa esnan ku den momentunan di krísis grandi den moralidat ta skohe pa neutralidat. No pèrdè. Bin dia 23, bin hari, bin yora un poko i bin gosa kon bo ta sali komo mihó hende ku bo a drenta.